O le tala le fai salamo le se lau se fulu valu le fai upu e lua se fulu ma le wha. Le aso le nei ua fai e Iova i a tātou oli oli ma fia fia i ai. Salamo e whātatau e le pese fai i le atua ina ua se wha moi moi. Tua ele manatu i ai le au fai tu stala o teimi ia o le mawai o le ngā luenga e sero mana mia. Na oso i le pese le nae whaantau i le viinga ma le whaamanu i le atua. Le salamo le olo na whaamawhao ao. Iau tau vi atu i le atua i le au noa. Iau tau whaamanu atu i le atua i teimi o manu malo, ma le mawai o manu malo. Alo tatu i ai le aso, sa whea ngai ai lo tatu watunu. Ma le whita i tunga i le sailinga. O le whamoe moe ma le whilinga e. Whatalitali i le atua lona tino mai. Sa awatu awane au mai le tō wha. Sa au tō whili. Sa au tō whaile e kisi. A o le atua na tofi. Lea o tatou o mai le nei aso. Le ulua i aso tatou titapo i le atua talu na le whamoe moe. Tala whea ngai malo tatou tai ao. Le pese le whai salama o le aso le nei. Le aso na whaia Iova. Ia tatou oli ma tatou fia i ai. Hallelujah! Ai whai mai le tala tuspa i le tusi o whai launga. O le aso, ma le teimi, ma o na pō o mea umalava. A tofaina i le atua. There is a season and a time for everything. O le tangata la le larolangi, e le ise winga o mea na te whaia. Le aso e oti ai, o le aso e fia ai, o le aso e tuto ai, o le aso lia ai, e le ise winga o mea i le tangata o le larolangi. A le tangata o le atua, o le aso e soifua mai ai, o le aso e liai ai, o le aso e tapena ai, o aso uma ia e iailo na winga, e iailo na whamoe moe, na whaia ai e le atua. There is a meaning and there is a purpose of everything that we do in times and seasons because God ordained all that time. Whamaila le taratus pa ia, e iaile teimi e a foi, e tala whea ngai e le pese e le tangata o le atua. E iai fo le teimi e tala whea ngai lo na whanonoa, e iai fo le teimi e tala whea ngai e le siva o le tangata o le atua, e iai fo le teimi e tala whea ngai e le fia i lumo le atua. O le tae ao le nei, it is appropriate to dance and rejoice in the Lord. Fa ama oni, olo na lo fa.
mai, pa foi ringa male whawhetai, ki ai au wa leona mea uma. Tu ese mea uma e te vai vai ai, o lona toto e te mana loai, a lua e malata e tona te sisila mai. Saungi lotu lai mai, au wha vai vai, o toi whai toto alona toi a whio mai, o toi lunga lalo mai mai ata ata mai, o whatiro mai siva siva mai. Ia pipi se aleluia, mi ia le tama, le alo le mama paia. Sisi o lima, whanene ina, he o mai tata si paia. Ia sisi va whale angarana, whato pati mai ma whaapio pia loa tua. Aina le tua whamama si mai, pa foi ringa male whawhetai, i ai e o wa leona mea uma. Tu ese mea uma e te vai vai ai, o lona toto e te mana loai, a lua e malata e tona te sisila mai. Saungi lotu lai mai, au wha vai vai, o toi whai toto alona toi a whio mai, o toi lunga lalo mai mai ata ata mai, o whatiro mai siva siva mai. Ia pepe se aleluia, mi ia le tama, le ala le manga paia. Sisi o lima, whanene ina, he o bato tasi paia. Ia sisi va whale angana, whato pati mai ma whaapio pia loa tua.
Matulai mai ma ave se pati mo le atua. Praise the Lord. Fatele sa pati mo le atua. Tele se pati mo le atua. Pati tele mo le atua. Praise the Lord. Au mo ini mai o fonga. Tato ma fo fau fatasi le atua le nei te au. Lo matua ele lei lava oi. Tai o le vi ingo oi. Ai o le whamanu. O le atua oi o mato uma teitau tasi. Le atua oi o mato ainga o le atua oi o nu. O le atua oi o Samoa. Atunu. Na pese fa pero feta mai le au na fa finde ia te oi. O oi o le atua pa ia oi. Le ai se tasi na oe lava. Le ai se papa e tusalo na mausali. Le malosi. Tu se iei oe lo macho o tua. O oe o le atua lo si sila mai. Fua tia e oe mea umai whai e tangata. Oe foi o le atua e au lau pule I malo uma o le laulangi. Sovereigni foi le fatino o lau pule. E te gausia au whana e malo losi. E te fatu laia ele tangata vai. Te wha maulalo ina e wha maulunga e te wha maulunga ina e wha maulalo. O leo I foi le tunga mau ma le toi fo ia e. O oe I lo aoi e le pule. O le whaea I lunga I le nofo ali ma le awa esea. Pule au oe. Lo macho watua. O le tae au nei mātou te tāpuai. Ma tau tau atu lo pule. Le li le atua e baia oe e le ai se tu sama oe
It's a
Macho Jay for Pelo Bear, yet away, lo macho tua. Favai Samoya away. Taina Eliutino Tagata ya Yesu Kristo. E au mai ai le whaolatanga i le atunu. A fuai tua a mawai o na whaile tau tino. Whawai Samoa i le atua. O vai atu au ngā tūpulanga. O mai o macho o ngā tūpulanga. Whaau au pēr le lofa tūnoa la vea i o oe. E le tunu. Macho tāpua i ai mai fuatu i a te oe. Ia vi i a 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 oe. I le suafo Yesu tātou amene vatasi. Hallelujah. Atu alala I lalo. Whai whatasi le tatu tinonga o le tuspaia. Sua o matus pa ia le whailau ngai tolu. Ba ai lon whai upos fumal tasi na le tasi ar whai upulela tatu whai tawina. Ba lai ngai tolu whai upos full tasi. Ba ia mene pe o ielo tus pa ia. Whai tau leo tele whai tau. Ia le lau whai tau atua le whaperitania le tunu. Le whai upule nā. Ia matoe whetu na I eilo na wha Samoa e. Sao mai le whaperitania le nā. God has made everything beautiful in its time. Also, He has put eternity into man's heart. Yet so that he cannot find out what God has done from the beginning to the end. Ua whaia ia mea umalawa e mātango fia I o la tōlawa tausanga po teimi. Ua ia tuina fo I le whaavavau I le loto le tangata. E le mai loe le tangata le mea ua whaia e le atua mai le amatanga e o I le ngata anga. Lo mātou atua titalo I ati oe le galua mai lo nganga pa ia. O le mea lofa whale nganga o le mawhau ina ia langona ai e o tangata I le ngata I lo mātou loto I whale. O I lato uma le tino ke riso whalongolongo mai. Le atunu lo mātou atua I le whalongo I le neisa vali. Ina ia langona lo whetalai mai teimi o mātou iei. Au mai le valeo le me whainga luenga I le atamai o lo mātou atua I le suafo Yesu. Amen.
La faulu tala le mele la tala noa tuai I le nei taeao o le matango fie o le swinga I lona taimi. I'm going to entitle this message, The Beauty of Change in Its Season. Hallelujah. Oh. O lo fa longo mai le ulu talo le sa vali o le nei tai ao e pe a te le vave lo fina ngalo na e fa pelea e le o swinga umai e se matango fi. Ai so se au tua o se fe au o le tua e le faua mai fafo ainga. O le au tu o lo aui mata aui mai to tonu o le fionga le tua le au tu lea. O le tusi o whailaunga e tala noa I le vaai I la loifo le la. Ma le vaai I le lalolangi mai lunga e o le la. E a mata le tusi o whailaunga I le whamatalanga I le o langa whamatalanga whaingofie e le o iai le atua. E whaupu ai mai le mataupu o mua le mataupu e lua e talatala I nā le lalangi ma le tawilinga o mea uma ai taula uma I le whaupunga le nā I lalo o le la. E whatauwaa e matua whatauwaa lava mea uma lava ua whaia. Whai mua tau mua whai upo tolu. Sase me maua le tangata I ana ngalua uma e tinga ai o ia I lalo o le la. Whai upo iwo le matau mua e le ai se mea fau I lalo o le la. Whai upo se fulu whaa le matau mua wa au vai a unga luenga uma ua whaia I lalo le la. Whauta o mea whatauwaa o le ai a le matangi. Lua le matau whai upo se fulu tasi o na o vai le inga luenga uma na whaia o lima ma le ngā luenga na o tinga ai whauta o mea whatauwaa umalawa ia ma le ai a le matangi I le ai se mea o ngā I lalo o le la. Se fulu fitu whai upu le matau po e lua. O le mele ua au ino ai le o langa nei ua le anga ia te au ngā luenga ua whaia I lalo o le la. Ua o mea umalawa e whatauwaa ia ma le ai a le matangi. Mai le vainga lea e le whetau ia I le urutala o le sāvali o le matango fie o swinga I o latou teimi. Ai o mai lo le matau po e tolu sui lo le whaupunga le mai lalo le la I le whaupunga I lalo o le langi. O le mea malona tausanga I mea umalawa ma ona lava po umalawa I lalo o le langi. Times and season of God and the things under heaven, the perspective is changed. La mai loi na o mai loa I leo langa e iai le atua fai mai loa le tala tu sala o vaenga uma ma ngā solonga ma swinga o tātou o langa swinga I whatautai mai le ao o le atu. But a life with God and tanto vai iai le rangi o lo o iai le atua I mele lela e oti li tangata o le lalorangi e oti fo li tangata o le atua. E whanau mai le tangata le larangi, e whanau mai fo le tangata o le atua. Ai le ei se oti o le tangata o le larangi ia te ia. E le ei fo I se winga o le ola o le tangata o le larangi ia te ia. E le ei se winga o le fia o le tangata o le larangi. E le ei fo I se winga o le siva le tangata o le larangi. A le tangata o le atua na te iloa, e iei le winga o lona o langa, e iei le winga o lona oti, e iei le winga o mea o tato, e iei le winga o mea o fisuiai, e iei le winga o lana siva, Ele winga la na pese. There is life, there is purpose in this life. Le winga le ole tala. Matango fi. E matango fi swinga. I ona lava team. Amen. Ole memo mo tau te mam fau ye. Ole mau ma le tue taita ina I tatou I le na whaia mea e
matango fie yo la tau lava teimi. Matango fie le na whaia. Ua ia whaia. Mea uma. Matango fie yo la tau teimi. Hallelujah. Ale tā ua ma le whaamanatu le ia tātou tangata o le atua. Lango le lalolangi le tātou te o le lalolangi swinga. Life is about changes. Swinga, mai le teimi. Ngā solonga le mea o tātou ilo lava. Le tātou soifuanga. Ai au mai ei tātou langa o le matati o ata le tau te wa ai ei mea umba. Le matango fie o le atua. So le matango fie o le atua e nofo o tātou loto. And from that, we can see the beauty of life. Tātou loi le matango fie o le atua. God is so good. Le lei le atua. O mea uma lava I wiga le atua. O le pai o le atua e matango fie le pai o le atua. E matango fie le lei o le atua. E matango fie lo na finangalo. E matango fie le na pule. E matango fie le na whamsinonga. E matango fie na polokalame. Matango fie. Everything about God is so beautiful. So good. So nice. His person, the world testified to us about that. Ole atua ole pongai le ole matango fie mo le lale lei mo mea umala mo le olanga mo li mau ia le fofoanga ide matango fie mo le lei ole atua. Hallelujah. El mafuanga na le lei ole swinga na falongo mai la ia. Swinga ilona teimi. Matango fie o le swinga ilona teimi. Hallelujah. Koe whalo mai. Le matango fie o le swinga ilona teimi. Hallelujah. Por kalame ale atua. Mai lava le whenga tuai. E o mai le whenga fau. Matango fie. Le mafuanga lea. A o ile teimi ua whaasanga mai eile atua whai se swinga. Swinga ina ia I loa e tangatalo na matango fie I le teimi o le swinga. Amen. Koe whalongo mai. A le nofo le matango fie o le atua I o tātou lotu. When the beautiness of God is not in our perception, we will not see any beauty at all in any change of life. Amen. Na nga solonga le olanga le winga le tala na tau folatu I lumo le amatanga. Ai el tangata. But God, ole atua. Lela ona ole atua lele. Ole atua matango fi. A ola ina fai mai le swinga le atua. It doesn't matter po le ale va ai le lolangi. Palo mai falo le atua. E matanga le swinga. Ile tangata ele o iai le atua lo na loto mana ia le iloa o tavilingo le olanga mai le limo le tu. E matanga wai Nanga o tangata le laulangi a sa u fai se matango fia o na nafi. E nofo ai le matango fia na o na nafi. A ola na fai mai le atua se swinga fo e fa aka uma meia mai le matango fia o na nafi. Ale tala le atua e sau le aso. O na le. Hallelujah. Le winga le tala. Kau ke le mangao ingi swinga yo tatou mafau. Ile na tura tangata. A le tala tu spaia God is moving. God has a beginning and an end. Le winga le pese le sa pese ne la foi pese. He is the Alpha and Omega, meaning that life is a journey. Ole olanga le savalinga. Ole olanga mai le point A, mai le A, le P, le C. Hallelujah. Ole taua la yo tato. Because God is a God of purpose. Ole atua fa moe moenga. Le winga le tala foi launga. Life has meaning. Life has purpose. It's just Elena se sta vilinga le lang Elena ona ai mai masau ye na. That's not life. Tala just mai. Life has purpose. Ye ona winga o mea uma lava life fa ye le atua. Fa pena lava ona malue. But God is so good. Lela o le swinga e fa ye le atua ilona tem. Le winga tonu le tala filaunga.
matangofi mea fai ele tua. Iona Taimi. Look at our lives. Male swinga na fai mai ele tua tato wolanga male tato savolinga fa inga lotu mo tato wola ileti. We have witnessed the matangofi ole tua in our time. Le tato Taimi. Malangalua mai ole tua, ma o mai le swinga yo tato loto, ma o tato man fau matango fie o tato ola, fai le iskanga kanga o le makango fie I o le ola oe, I le teimi le tua. Ia koe li liu I le si tu mai fai ai, a ele I losa o matango fie e ke loko leanga. Ia toi fala au seis tangata ai le lola le matango fear swinga nei e mo mir fa folo ma fo le upo le tu. Need to renew your minds with the word of the Lord. La nga falo ma fa na ole tu. There is beauty. O tangata ye swinga yele. There is beauty in the lives of people. E to tonu o le swinga ale tua e fai I lona taimi. Avis popo mo Yesu. Now, la kakia uma isi mea. A tato wa o mai le swinga o le pule anga o le tato malo. Okay? Swinga. Swinga I le taimi ale tua. Change in its own time. Praise the Lord. God, ole atua tau te vaaya I le mea. Sa tato fili, sa tato tatalo, au leo o sau le whaiunga, wa umana o tato le matango fio le sovereignty le tua, the beauty of the sovereignty of God. Leo a mai le whaiunga, whai mai le tala tuspaya. You and me, o tato tangata le tua, Samoa, must comprehend the beauty of this change in its own time. Lela o tātou tangata o lea tua. Po whele mea na alu I lau whiriwhiringa. La ua mulmuli a koe en belanga. Ai te iloa lo tua. E te iloa le sovereignty lo tua. E te iloa le pule au awa lo tua. Na toi pepese toi foi le la ia la foi pese nei o le faea ma le tu mai lalo pule le tua ai fai al filifilinga oi ela o le fea le tua o le tau o lo wiloa malo wiloa o le matango fie le tua la fainga kangaka la faina tangata le pule anga but this is from God who is beautiful. Ai mai le atua, e le ai se suinga e whaia e le atua e le anga. E le ai se suinga o pule o tatou a inga e le anga. Le a whaina po le ale ma fau o tangata I tangata le whatinoa le swing. Every change of authority, o tala le atu spaia, e matango fia I lona lava teimi ua tulai mai ai e pule. O le wheaula le tala le lei, o le taua le tatou no nofo le tua whawhitai le matango fio ana nafi. Whawhitai le matango fio le pule anga o tatou a inga ana nafi. This is a new pule. This is a new regime. This is a new authority of its own time. Hallelujah. Taua le tatou lo ina ia tatou I lola le matango fio le pule anga wa tulai mai Samoa. Are you going to look at this pule anga from under the sun? Or are you going to look at this pule anga from above the sun? Are you going to look at il pule anga le fasu wa tulai mai?
ai fa le tangata pe te ai le pule anga le fast le wa tulai mai le pule anga mai le atua le atua la walu atu fo ia te au tau le au whainga luenga le malo. Thank God for the beauty on anafi. Thank God. Truth sets you free. Leo moni fa sa lo toi. Fa fitai le pule anga on anafi. Fa fitai e sa tai tai le atunu on anafi. Fa fitai e lo anga le ai la kaukele o mai isi mea. In their own time. Pafitai. Ai fia I lole matango fie. O le swinga ua whaia le atua. I lona taimi pule awao. Then you have to submit. E mo mia la le sui o lau makiok. Usu lau pese le atua e whawhitai pule anga o swinga o na nafi. A le pule anga faulea. Whamanuia mai lau loto. Ina ia o I loa le matango fie o le pule lea I loa na taimi. Amen. You okay? You okay? Amen. Popo mo Yesu. E a toa tangata le pule anga lea. No. Praise the Lord. Ai o le pule anga ma le taimi e whai mai lea tu whalongo la ia le mele was sets us free. Because se ma whai ona le I loa e ta tau sa mo le matango fio le pule anga lea. If you look at this pule anga from the perspective comparing of comparison. O e lei, ma e na e na rafi. A e no fai le melea, every now and then. E le ngata te compare ina le, anga ngafi ingei. But you will miss out I lau lawyer submission. I lenga au bayere swinga I lona taimi. It is like it fayatu le atua. No. I don't clear le pule angalea. Well, let me so aku. E umala le pule angala, e te lei lo se matango fie, a e te ilolo mafutia. Koe whalo mera fwoi kauranga malo, e te lei lo se matango fie o le atua, le I le pule anga, whatau wa, le atoa, e te lei lo ai le belea, a e te ilo ai lo mafutia. So le wigo le tala, o leo of tulai mai le whainga malofo. A ole teimo la tau whaiva. Let's support the rules. O le mele mana oile tua. O tulai mai le pule anga ta vita. Le ale mena tupu. Se fulu tau sanga o ka vili le mea. 10 years David was away from his throne. Tau te whaitau lai ele story. No, the implication of the story, this is the reality of this life. When we don't embrace the new change and rulership, we're gonna miss out. Miss out. Lela, e fire tualemia. I fire le talia o pureanga. Then you read the story. Read the story from the perspective. Lo te vai a join. O la mena ma wai no, nothing. O la mena ye, mo wai le fa la kai le sires. Mo wai tau pulpulenga le. There was no trust.
A le tau te whai tau iai, pēa lava, pēa lava, pēa lava, pēa. And we miss the message. We miss the message. Lala lea, Samoa, kako whale o le anava tau sile al tatou whale. A o na tatou o ese tu mai, whalongo i sa o ko wainga. Ele eise me kau o sangaka whaola inga, e laku keke i le sa o le ainga. Ma fau vale le ainga, ma fau vale le ru. These are from God. E tanga mai la le tu e whaile swinga i lona teim. Whalongo mai la ia. E mo bia ila ngā wai o tatou. Ma tatou ono sai. Lea ngai. It takes time e. Kau kei loa ila maka o fio lea kua i le melea. Lala leo lesi mea longa lua le la. Lala kua. God brings a change. Amen. E ke malama le mea lea te whai atu le tatou longa whasamo. So stangata te te ai le ainga. E ke ola whalau kankang. E ke le ola se ke le ola le loko le lui ke ola la vai wai nga ole le ale ke fasanga ai cuz you missed the beauty of the change in its own time. Le la wa tu lai mai le swinga Samoa. Oi ai. La le fa mai tala tu sfaia. Second part of the verse. God put eternity in the hearts of men. Heavenly perspective to judge everything. Tau te vai ai le langi, kau ke vai ai le langi. Kako wala whavavau. Ai tau te le tali se kako wo le langi. We're gonna make the most of life. While we're here, o lea la tau te wawai ai ma le perspective le langi, lea tuai o tatou loto, and we look at this, ma tatalo ai, ai ngā lue mai lea tuai. Why? Because God can change his thing. God can, e ma whaia lea tua na vali le mea matanga, whai ma mea mangaia. E ma whaia lea tua na si, mai le whaatau wā, a vea matangata, sili ona matau tia. Ole lalo langi, we look for qualified people. That's not how the kingdom of God works. God qualifies the people that he chooses. Ika lue le tue whaau, penga le tangata na te whaia. A whai mai le tua se swinga, o le tua na te tapena ina, ma whaau penga ina, ma whaanga waa ina, ma whaatotoa ina, the swinga na i whaia. Not there. You okay? Amo, it's eternity. Why don't te lei loa? Whamatala tūspaia. A tātou ma fau nele o tātou i loa. I le ngālue ngālea tua mai le amatanga he o le whaiunga. Tau te lei loa. On the first step. We know what the Bible says. Tātou i loa le whaanga, whaanga male. Whaola tanga le tua mai le amakanga se o koe fio mai e suka eo. We know that. But the ups and downs of that. Ngalue limo le tua. Ai ke lei loa. O te lei loa. The mountains and the valleys of the full counsel of the word of God. You have no idea. Le ala le tau o le kako whātua tua. Mana kako trusting o le tua. I le swinga matango fie. O le tai. Because you don't know. Le alum. Daya. Eu whalongo e. A foi se me kau le lau ngon nei Samoa e. Ka foi le mantua uma lau. O lo le matango fie. All depends on how you look at this new change. All depends on that. Pe te wa ai whatangata, pe te wa ai whale atua. Le mea lea. Masangi ka kou, pe te wa ai le tō whalo loto le kala. Ia pe tau te wa ai le feelinga. Kala lumo kau kula whale ma whai lava. Uma, ele iei se ko wha ma au mai le makua kala.
Are we going to look at that? We will never be free. Never be free. A oila tangata le tua. Ia, oila le sekio kako fia au langa. Kako lau I penga e paloka ken fa pea, ale wa male story. Now we stand together. Ole Jamie Samoa. O to wale manui le fa moe moe. Te lia fata mali le manui o le fa moe moe. Lia. Fata mali. Aya, o lea sa tātou whai le whilinga, au tātou o lea tunu. Tala le ngafa o tātou o ainga. Now is time o tātou o mai, okay, that is over. Tātou o mai kako rally mo tātou o tangata Samoa. Sili langi o tātou mawhauwhau, mo tātou manatu. Tātou sapoi tali le pule anga fo suinga, matangofie e le ona o tangata ole pat ole puleanga. But God makes every change beauty in its own time. Ele ai se swinga e whamamau. Le lope koe whai foi se swinga le kua le akau ke manga. Le lope koe whai mai se swinga wa le koe fia foi fia au sau paloka mami lo makai kua. God is still moving. Samoa, don't miss out. Le ngai le ola auli makanga ka umai I le mea. This is about God. This is about God. This is about God. Sets us free. Ale ai Samoa. Ele lopo le se stala fo yatu. Se si foi out. Ese mo tala le o te fo yatu. You will live a meaningless life. Lo loto e so wa ina solo fa pea. Fa sanga I maftianga. Le lo penga sa manguia la nga luenga e uma e wa kuli o le mixka. O le pule anga. Swing o le kai. Yesterday is gone. E ele tala fa fata auto fa pea tusi fata auto a pa ule la au isa sai. O na taatia I lava le isa sai le ai se la au e pa u isa sai. Ai koe fa sanga mai palasi sifo. What's the matter? There is a principles of finality of everything. A principles of finality. When finality comes, that's it. Nobody can resurrect it again. Ele se sina toi au mai ba toi fatu mai la au palasi sa sai. Ile taimia le tua. Ao na fa pa le tua le la au sa sai e ta tia sai. No man can raise it up again. Why? Pule le tua le kai. O mea tutupu, mao tātou o langa, every season is ordained by God. Samoa, it sets you free. In a conviction le for ya tua le tala. O le nei tai au. La fa umala la le kai mi. Now le ta o le na. Let's all come together as a nation, Samoa. Let's all come together as a nation. Let's forget about yesterday. We'll touch our mind. Touch our aingo le tua. Touch our tangata o le tua. Touch our vai po le matango fio le tua tau te maua mai I le mere. Ma tātou te talo. Pol kalame le tua. Te talo mole pule. Talo mole pule. Praise the Lord. Well, okay kako. Awas mo po mo Yesu koi paki kere kako. Let's come in unity. Ngai tau te fiu Samoa. Kau ke fiu kau ke whaiangisi mea. Authority belongs to God. Ole pule ole mea mai le tu. No matter what. Tau te fiu e kau ai maa I le pulenga swinga. E koe fo I mai maa ia kako.
ke fia vai le matango fio le atua. Le matango fio le atua. Le taimi o le fast. Le siri pe akau ma oke ia. Le matango fie o le swinga o le kaimi o le fast. Alu ai uma foi le kamo le le fast. Wa uma foi le makango fio le fast. La ngai leo le kaimi nga le fast. Wa uma le kaimi le fast. Oh, am I getting through? Ale Jamie nei, kaimi le fast. Tamoa, kaimi le fast. E leo se kaimi le HRPP. E leo se kaimi le sub. Kaimi le fast. In its own time. In its own time. O tatou falela o ngalu lue ngaluenga. Hear me and hear me well. O le fionga kukasi. Submit. Submit. Failele yo faiva ngalue. Failele mfalongo. Ile teimi. No falongo. Foi le interview ta wele official leo le la fa nga mai fa tatu samo. That's a good attitude. O le tala la mai o le official le nei e no fo sa uni temi ofisuia ingo puleanga o le puleanga la va tu mai ai nga wa ye official leo. That's a good answer. Tatu ya mai la ia fa na o le tua pe o fe me nga lu lo pa lo. Kapungi gay man. Okay, close that down. Close that down. With joy. Okay, lang fa now. With joy. With joy. Afai nga e baloka ia la vea, le ko ku me la vea, di ia Yesu. Okay? Afai nga e baloka ia kele ia o le ku lai mai kele ai, di ia Yesu. Ai leo la vea po kele ai le kako mea. O le kako mea o le matango fia o le fast i le taimi o le fast taimi le atu. Samoa i maguia kako i le matango fia o le swinga. Fai e le pule o le atua i lona taimi. Fafenta to manuia. Let's submit loyally. That to submit male loto mau. Our submit fa afa. E kau ke le ilo ai le matango fio le atua e onga le swing. Nanto fa sangai tatou lava fa bau mo tatou. Fa fitai te mi o tuanai. Fa kale sa pipi. O ko ke le loa wai HRPP uru pa ko ia lo ka ma fai au mo ya sokunga e le ai se fai au nga la ku mamao ngei fai kai ngo kulu ngi fong kakalo le malo i ngaso ma o wai le ku i ma o fai mai er ko ngo ko filau mar ko ngo pro kai ngo fos o ngo ku ai ku le sikai o felu ngo la ko pe mo ri o ka vale fa mai ko inga waso o mai ke sa wai fai le loko sau a pepe a mori ai loa o ka sau o ke pole fo pe o mori fakaria mai le so e le mori ai o pe sau so la fongo lava i lo mole wala. Don't know that. I knew the beauty of that yesterday. I knew that. O lore matango fie o le hisa pipi a afi. I know that. We all know that. But it's time to listen to God. Time to follow le tu. Upo masani ai tatou le tunu sa mo le tau falewa e le tu fa maunga setas. So how do we apply le tatou ngai ka ko loko I fale mo ka ko ainga? How?
Oina pauale me okay di kaka hu falolo mai sama kau mai fa. O le tangata I sau mai fa fo ana tele lo fa lo le pule ngali fa pule le ye le tai. No, don't do that. A talo ile tua mo le malosi o le sau fa inga pule anga nui e tatu no le mata o fio le tua ala yo la tau faiva. A pe na vole the same principle that we go there, God. O ke le filia se se lo vaenga le. O ke le pa loka I fo. But you give me a different answer and I'll submit. Why? Ile tua. So tatu mai vadas. Lalu dalam tu supaya so se mea inga mangaya para maka fie o ainga ka ko uma ai tatu mai vadas. Let's stand. Hallelujah. Matango fie, selena wa, veano no fo, fantasy lava, otatoma. E matua, selena wa, e matango fie, selena wa, veano no fo, fantasy lava, otatoma. Jesus sauna. Hallelujah, Beio leu ole fauna. It's a faithful, ila vanua, malunga. E matua, lelena wa, e matamo fie, selena wa. Beano no fo, bata silava, otatoma. Selena wa, e matango fie, selena wa, veano no fo, bata silava, otatoma. E tu sauna, manuia, veio leu ole fauna. E ta feifo, ila vanua, malunga. Lea tua
Jesus Christ. We are the soldiers of the Lord. We don't wrestle flesh and blood, but principalities of darkness. We do our marching to one beat, crushing the enemy under our feet. We are mighty in our stand, with God's word in our hand. We are united in Jesus Christ. We are the soldiers of the light. We don't wrestle flesh and blood, but principalities of darkness. We do our marching to one beat, crushing the enemy under our feet. We are mighty in our stand, with God's word in our hand. In our hearts we have a vision. We have made our decision to show the Father's love with great power from above. We are united in Jesus Christ. We are the soldiers of the light. We don't wrestle flesh and blood, but principalities of darkness. We do our marching to one beat, crushing the enemy under our feet. We are mighty in our stand, with God's word in our hand. The Lord our God is a sword and shield. We fight our battles on our knees. The Lord our God is a sword and shield. We fight our battles on our knees. The Lord our God is a sword and shield. We fight our battles on our knees. We are united in Jesus Christ. We are the soldiers of the light. We don't wrestle flesh and blood, but principalities of darkness. We do our marching to one beat, crushing the enemy under our feet. We are mighty in our stand, with God's word in our hand. We are united in Jesus Christ. We are the soldiers of the light. We don't wrestle flesh and blood, but principalities of darkness. We do our marching to one beat, crushing the enemy under our feet. We are mighty in our stand, with God's word in our hand. We are mighty in our stand, with God's word in our hand. We are mighty. Hallelujah. Loma tua, e a te o hele viinga. Le atua swinga matango fie yo lato kemi. Fai lau pule. Lo wanganga I loto Samoa. O mai le tae o fou mai le po o mamae. Lue mai lo wanganga I fusia I mato uma. Ira ia mato mata mata I lo matango fie. I le swinga. O mai lona lava teimi. Whawhetai mo matango fie o taitaingo ananafi. Au mātou te talo I loa ao, I le swinga o pule I ona teimi. O oe te whaangawā, o oe te awha au penga, o oe te wha malamalama, o oe te wha toaina, o oe te wha pupulaina, o oe te wha potoina, o oe te wha manaina. Swinga o le pule, teimi o Samoa. Iei lo file mui ainga, iei lo file mui no malala whanga, iei lo file mui ai lato uma o e na tausini o, I le whainga file filinga, iei lo manuia I a Samoa ma fesuia I ngā loa ia, o le pule ma le swinga fōua e au mai lo mātou atua, mawhutaino I mātou e le nganga po ia, nei maso umai whawawau tātou amene. Praise the Lord.